Цӕгат Ирыстоны паддзахадон хӕххон-металлургон институты та уыдис зындгонд адӕймаг, технологон наукӕты дохтыр, паддзахадон премийы лауреат, хӕххон наукӕты академийы академик Хъӕрджынты Хъазыбеджы номыл фыст чиныджы презентаци. Йӕ ном ын ӕрхъуыды кодтой нӕ республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ, институты студенттӕ ӕмӕ йӕ хорз чи зыдта, уыцы адӕм. Уыимӕ ма бӕлвырддӕр ӕрдзырдтой Хъӕрджынты Хъазыбегыл цы чиныг ныффыстой, ууыл дӕр. Йӕ автор, журналист Андрей Черницын куыд бафиппайдта, афтӕмӕй уый йӕ сӕйрагдӕр хӕсыл банымадта хъайтары удыхъӕд ӕмӕ йӕ фӕлгонц раргом кӕнын. Уый ацы чиныджы сюжетыл фӕкуыста афӕдзӕй фылдӕр. Ныхас кодта йӕ чызгимӕ, хӕстӕджытимӕ, йӕ хорз ӕмбӕлттимӕ. Чиныг «Казбек промышленных масштабов» мыхуыры рацыд Мӕскуыйы. Фыст дзы ӕрцыдысты Хъӕрджынты Хъазыбеджы цардвӕндаг ӕмӕ йӕ куысты хабӕрттӕ. Уымӕн йӕ царды фылдӕр хай баст уыдис Норильский никель компаниимӕ. В моем представлении эта книга не типичная. Ацы чиныг куы фыстон, уӕд мӕ фыццаджыдӕр фӕндыдис, цӕмӕй иннӕ чингуытӕй дзӕвгар хицӕн кӕна. Ӕз бацархайдтон, цӕмӕй чиныгкӕсӕг афӕлгӕса сӕйраг хъайтарты цардыл. Равдыстон ма йын йӕ удыхъӕд ӕмӕ йӕ миддуне дӕр. Бамбарын кодтон, бирӕвӕрсыг адӕймаг кӕй уыдис, уый. Воспоминаний было так много, и у самого Андрея был Чиныджы автор Андрей Черницыны фӕндыдис мӕ фыды сурӕт раргом кӕнын, ӕмӕ йын мӕнмӕ гӕсгӕ рауад. Йемӕ куы ныхас кодтон, уӕд ӕй бамбӕрстон, ӕцӕгӕйдӕр сыгъдӕгзӕрдӕйӕ кӕй фыста ацы чиныг, уый. Мӕ фыд алы ран дӕр уыд, архайдта бирӕ бынӕтты, лӕггад кодта адӕмӕн, фӕлӕ йӕ фӕндтӕ, хъыгагӕн, кӕронмӕ нал сӕххӕст кодта.